Rumah Panjai Kitai. Ya tabi bala mayuh enggau semua kita ke endang udah lama ka ninga ka tampung jerita empari tu ba tusun ke 46 sekali tu. Ok. Ku arap ka kita sama bela jenuh ngambi ka aku tu nyamai ga becerita ka kita ne. Ya tu nya munyi tusun ti ke 46. Nyadi empat tusun ke 45 nyen tadi kita udah ninga ke cerita tu ba senentang jembu ke beranchau ke tikai deruai. Udah ke makai pagi nya. Pagi empari ke pulai ngayap ari anak dara iya Samban. Meda jembu tak beranchau pagi nya tadi dia sida ke meda iya nya tak kiruh bansa nya sama merening ke mega orang bekejengau bekejengau bediri tauka duduk ba ruai diri empu. Sida irau ati laban sida enda nemu nama utai ke deka dikerandau ke iya. Udah nya iya lalu ngangau ke bua. Ngasuh bua tu nesau sida serumah datai ngagai ruai iya. Nyadi bua tu sigi tukang tesau tudah bua tu. Nama orang nya tadi bisi baum nya mah pengawa tudah tuai. Nama utai ke bangat deka dikerandau kaya jembu nya maya ditu hari. Tak ngachau kitai ke deka tinduk. Pia ku ilok memut bejaku ai. Seduai empari udah ke betundi en tadi pemulai empari ke ngayap tadi lalu sama ngerebah diri baru deka nampung pengawa seduai ke tinduk laban mata endang sigi agi ka tinduk taja nya tadi hari nya udah gegerak pagi nya udah tampak. Tang seduai agi ka nampung seduai ke tinduk ain tadi. Baru benga-benga meh pending seduai iya dinga kenu nyurau-rauh ga bua tu tadi nesau ngasuh sida begempuru ngagai ruai jembu kin. Aaa orang kelalu belubah-lubah ga mansang ngagai ruai jembu. Tanyu semadi ilok seduai empari tu ngangkat kediri. Peda seduai iya tadi lalu enchengul ke selanjat pansut ari bilik iya. Agi ngusuk mata selanjat tu ku jerita ninduk kediri tebilik udah ke buntau dua malam nya tadi. Iya enggai gali deruai laban deruai nya ragak. Kira ke ka. Ngulih kediri tinduk manah meh ngambi ke jenak pia nya alai iya tinduk da bilik ngelama tu deruai meh baka iluk nya. Bulih meh selanya tinduk laban nadai orang ngachau iya da bilik din. Apu lapa seduai enda beguai angkat enggau. Peda orang nya udah din magang orang ku Selanyat nganu iluk seduai empari. Eh. Kapa orang enda dulu. Kai nya kitai ke empu aum. Kitai tu mending ke aja, ku Iluk nyaut Seranyat. Taja pia udah nya tadi sida tiga perlu angkat sereta lalu bejalai nuju orang ke udah mayuh duduk bekedugau ba ruai jembu. Datai dian sida tiga lalu nuduk kediri ba ujung rintai orang iya ke ari pantar datas ne. Eee dini kita tiga nya tau duduk ngenyauh nya dia tu kita kah. Duduk ba tengah tu pia ko jembu jako ai. Nya meh sida tiga nya tadi udah ninga jaku jembu nya baka kekangai sida tiga nya duduk enda jauh ari jembu dia. Meregi pan bisi ga dia. Semua sida ke datai ke iya tadi sama betelai magang pangan diri nemu nih. Laban enda nemu da munyi ku kitai ari pun ti enda nemu nama kebuah. Jembu tak beranchau nama utai ke deka dikerandau ke iya pagi nya. Aaa kira umas iya pengelama udah nya dia jembu lalu bejaku. Aku minta ampun ngagai kitai serumah enggau semua laban aku tu tadi nya nyau kira ke netak kita ke berandau nya mah lagi ti utai ke udah dikenang ku tu udah tembu. Berandau baru ka kitai pia ku iya. Ndai pansut ke dia muchak nama utai ke deka dibai dek dikerandau ke kami tu dah. Pia ku Saung. Saung tu sigi enda kala dudi ari orang bejaku enti maya orang nya tadi sida serumah bisi baum. Udah nya tadi nya baru jembu pelalu nginsur penuduk iya dia iya nyalu bejaku. Baka tu ku tu aku tu pia ga sebedau aku nya nyengala nyebut utai ke deka aku sebut pagi tu kira ka mantap bemban batu meh aku tu bejaku enggau ati ke malu. Mantap bemban ai bejaku ngemalu mua diri. Kebuah pia laban asai sepi aku. Engka nadai kala orang udah ngereja utai baka ngi aku tu. Aku tu meh keterubah iya mungkal nanya utai tu. Jemah ila enti orang nya ka besema ka aku. Nya ni ku orang ka, orang ke dudi ila. Awak ka aku nya idup belama enda parai kan ti nama aku disebut orang belama. Enda mati mah aku ila. Pia aku jembu ai. Lalu bedau nyengala utai ka ka disebut inya tadi laban jaku iya nya agi besabar-sabar deh jaku jembu tu tadi. Nama enda mutai ko Apai Samban nya terlalu enda disebut iya. Pia kurang betelai ngan pangan diri weh sebelah teluk ba nya dia duduk ke jauh agi beperening ngan pangan diri sida nya. Nya alai agi nampung jako aku tadi pia ku jembu jako baru. Aku tu nyau ngiga mensia diatu ngambi ke bisi enggau aku begulai. Nampung bilik, nampung penaik, nampung ruai, nampung sakai aku tu. Ukai kita enda meda deh, kami tu nyau nadai orang. Enti baka kayu tanyu ragai magang tu kami tinggal ditu. Enggai ke kami tu tadi tak rebah patah tumbang pelintang ke dudi hari ila lusa. Dia aku ngasai kediri nyau beguna ke orang munyi ku aku tadi ba bilik aku tu. Pia aku tudah jembu ke bejaku. Ai nama reti jaku enggau jembu nya. Minta lelaki jadi enggau anak iya. Kini ungkak ka pia nya kini. Ku Uja nelai bakih iya ungkap. Eh, enda aku nemu ai Uja. Mar jaku ku disebut tak bebelit bebelit-belit enda temu tunga. Uji tak muntang ne tak terus terang ke nyamai ke enda ninga iya. Pia ku ungka ga nyaut Buja nya tadi. Peda aku pia menyungka. Mimit da iya tumu nyebut nya ba mua mayuh engka ampit aku enggau. Ku tudah buja madah ke ungka iya tadi. Huh gama ke baka tua tu ke ngambu diri kena pilih jembu nya ke menantu iya. Enda ibuh mimpi tua unggal. Iya ke udah dipenggi tuai nya umbas meh nya anak mu deh. Pia ku tudah ungka nyaut buja weh. Seduai iya sama leletik ketawa da tisi dia laban ake jauh ari jembu ke bejaku nya tadi. Orang bukai agi betelengap magang ninga jaku jembu nya tadi. Seduai apan lalu terkun jenuh udah nya. Meda orang nya engka mesti malik ngagai seduai ke lelekik ketawa. Nya udah pengabis jaku jembu nya tadi dia semua orang nya. Nadai engkeretik siku sida iya nya tadi nyau sama nemu kuing jaku jembu nya tadi. Taja sida iya tekenyit magang ninga utai ke disebut iya nya. Anang agi orang bukai. Indah sida sebilik empu lebih agi bini iya Seriu enggau indai iya Simai. Sama nadai nyadang jembu tu tadi mansut ke jaku bangat enta empegal pagi nya tadi deh minta lelaki tama ngagai bilik sida iya ke laki anak iya Samban. Baka ni enda nih kitai asai ati kitai ba sentang pengawa ke ketu nya tadi. Lebih agi indai iya enggau apai iya nya tadi ninga jaku nya tadi. Kitai sama enda nemu ah nih bisi kita tepansa ke utai udah nyadi baka tu. Aaa manah amat mah jaku da nya tadi uchak. Enti iya pia reti nya ditu nya tadi ngiga lelaki meh nya ke menantu ti. Ne pia ku iya uchak pia ku saung ka bejaku baru nanya jembu. Pia meh iya uchak meda diri ke nyau enda dapat lalu ukai kita enda meda tu uchak apai seduai indai ti baka punggu ti. Kira ke nyau nganti diri ke patah rebah nya pia ku jembu nyaut saung nya tadi. Nai kati ku nuan ngiga tauka minta orang nya lucak. Udah bisi kini orang ba ati dek dia ku saung ke nanya baru. Enti atak minta baka nya tadi minta nuan. Pama ku enggau. Ku iluk nelai empari. Tang ti enda minta nuan. Tang nyebut orang ukai apu. Rugi amat deh unggal. Ku iluk ga nelai empari ke duduk berimbai enggau dia sida tiga selanyat ne. Empari enda nyaut anang ke iya nyaut tuchum enda meh. Ba ati aku, bisi orang nya uchak laban iya ke udah ngabas lalu pelaba aku nya udah mega buya anak aku. Ku jembu, ninga kuyang jaku jembu nya tadi nya baru empari lalu nemu diri dalam ati iya din sigi nadai orang bukai ku jembu nya tadi. Jaku jembu nya sigi nyelinting iya, nyelinting pari ka ngambi iya ke menantu. Nyi unggal. Nuan ke deka dipinta iya unggal. Ba iya meh nya. Kami bukai dini bisi ngabas anak iya, ku Iluk ga nelai pari baru. Neh sebut dia muchak sapa orang ke dati nuan nya da ngambi ke kami mayuh tu nemu ka. Enti utai ka mujur. Awak ke lalu ngadu ke utai nya jampat ke. Pia ku Saung ga bejaku baru. Saung tu nyu nama nya tadi kira ke munyi ku jaku orang diatu nya nyuya ke enda gia lebih tang iya nyadi ari semua sida serumah. Iya tu ke jampat endar nyebut-nyebut utai lebuh maya sida baum. Au. Ngambi ke nyamai temu kita mayuh. Nyadi aku mansut ke jaku tu terus terang ba mua kita. Nyalai ke pagi tu aku enggau ati ke andal sereta baruh minta dom nibung meh nampung bilik ngadu ke penaik aku tu. Pelaba aku sigi nadai orang bukai iya ke patut lebih ari iya tau nangkup pengawa tu. Pia ku jembu jaku sambil merening ngagai nibung ke duduk begulai enggau iluk seruai selanyat iya. Udah ninga jaku jembu nya tadi nya baru sida serumah lalu nemu sapa orang ke dipinta jembu tu ke menantu iya. Nyadi selama tu apai seduai indai orang laki nanya indu. Tang meh lebuh nya tadi tak apai indu minta lelaki ke laki anak iya. Baka ni ku kitai nyebut tu ipang ngagai gayung ka gayung ngagai ipang. Nya jaku sempama kitai tu. Ya. Orang pa lalu merening ngagai nibung pari magang. Sida iya peda kenu tudah empari baka ke deka ketawa enda baka ke deka baka ke tekenyit gamal enda ga. Nya munyi jaku ucha jembu nya igat nibung. Nya deh pemayuh bujang ditu. Nuan ga diselinting iya. Sigi patut nya. Sigi aruh iya nuan asai sepi aku sepi kami ditu nyadi ka menantu iya. Tang taja pia kami tu nya enggai nyadi enda ninga ka saut ari deh empu tu igat ku saung nya. Nanya empari madah ke empari. Empari enda memunyi. Tak kasak iya ke duduk tadi ngimbai iluk seduai Selayat. Seduai nya pan sama mega merening agi iya. Tang enda bejaku. Nyau ke lama-lama nya baru mikai apai iluk nya lalu bejaku. Saut dia manak jaku aya di jembu nya tadi. Ti nuan tak nerima ngambika kami tu nemu ga. Pia ku Mikai bejaku. Taja pia, empari sigi lalu bedau nyaut seleka mukut munyi ku orang. Bedau malas seleka beras. Iya nya tadi enda memunyi. Iya agi berunding ke jaku ke dikena iya nyaut jaku aya iya jembu nya. Ti baka iya bedau bemimpi betemu enggau Keling. Nyamai meh nyaut jaku nya. Tang laban Keling ka udah terang endar neh. Madah ke iya enda tau jadi enggau Samban dia deh empari tu bisi sekut mimit iya. Baka ni ku iya nya ka madah au. Nemu ka ati ku iya nya tadi berunding da baka ni ku iya madah ke utai ke bendar. Kedua iya mega irau laban jembu tu lalu bedau nemu sapa iya ke bendar. Enti jembu tak nemu iya nya anak inya iya ke deka dibunuh iya suba. Kati enda kini neh asai ati jembu empu enti anyu nemu cherita nya. Lama empari tu enda tentu meruan entap duduk berunding ke utai ke deka disebut iya. Nyau ke lama-lama udah nya deh baru empari lalu bejaku jaku ari aya nya tadi manah penapat sigi aruh da pansut ke iya ga tang baka aku ke empu tubuh. Enggai nyadi terus nyaut madah kediri ka tauka enggai. Mayuh utai ke patut diperatika kitai dulu ne. Kesatu aku enda tau enda nanya apai enggau indai aku. Ka pan aku enti seduai enggai, enggai meh nya nyadi. Kedua agi orang ke empu tubuh ke deka disabung enggau aku tu. Kada ke iya ka ga deh. Taja pan apai udah setuju minta aku. Udah kitai mansik dua bengkah pekara tu tadi baru nyamai mutuska penemu. Laban kitai jadi melaki bini tu ukai sehari dua sumur idup. Pia ku empari bejaku ai. Peda kenu ada sunyi orang ninga jaku empari nya tadi. Amat endar ke utai ko Igat ngibung nya uchak. Ko Saung ga ada iya dulu meletup bejaku. Baka nuan ke mansut ke jaku nya tadi. Kati nuan nya bisi udah nanya endo samban deh. Pia ku Saung. Pasal anak aku tau enda ibuh ditanya uchak. Laban iya sigi enda ningkah jaku kenuai indai iya tauka jaku kami sebilik. Tang enti iya enda puas ati ngambika kita ninga saut iya empu tau ga padah ke iya kitu. Pia ko jembu nyaut saung tadi. Aaa ninga nya dia orang lalu ngasuh madah ke samban ke bilik kian ngambika iya nya tadi pansut keruai. Maya nya iya da bilik din. Nemu iya utai ke jaku ke orang da ruai nya tadi. Nya alai laban Samban tu endang amat indu ke mereti lalu enda ngelaban jaku apai indai iya dia udah nya tadi Samban lalu pansut ari bilik. Nya murah lalu malik ngagai Samban magang lebuh iya pansut nya tadi. Iya lalu nudok kediri nyendi indai iya ke duduk enda jauh ari pun tiang. uhh Muak ke ruai besai nya tadi. Pama diri ke saung tu. Udah nya tadi uhh au ke tau ku iya. Udah ke duduk nyendi indai nya tadi. Indai iya sama mega bisi dia udah iya duduk. Saung dulu bejako ai. Jako baru iya. Ngagai pama pama diri gia ke pagi nya lebuh sida baum nemu nih. Nyu iya ke ngatur pengawa sida sebuat nih. Ne pia ku iya tang manah ke nya tadi awak ku tai enda charut. Awak ku orang nya sama enda berebut bejako da saung tu ke nyadi aaa ngatur aum sida pagi nya. Nyadi iya terubah lalu madah ke utai ke udah dikenang sida is pagi nya ngagai Samban laban ne Samban kena enggau sida iya duduk deruai. Sekali ke Samban nemu utai ke disebut apai iya tauka enda, enda kitai nemu. Utai nya, nya cherita ke saung magang nya tadi ngagai Samban udah nya. Nya baru iya lalu ngasuh Samban bejaku. Sekali ke iya setuju tauka enda enggau penemu apai iya jembu ke deka minta empari nya ke laki iya. Lama saman ku jerita enda memunyi wai. Indai seduai ini iya sama merening iya magang pia ga orang bukai enda sigi merening lebih agi sida ka ninga ka saut iya deh. Nyadi bedau sempat saman tu bejaku. Madah ka pengeka enggau pengengai ati iya tadi dia sida tak peda ke biluh datai ari puting setak mai dua iku indu mansang ngagai sida ke duduk begempuru ba ruai. Dia sida iya nya tadi sama tegenung magang lebuh ke meda indu dua iku nya tadi. Dia sida ke tuai-tuai. Asai ke ka ngelala asai ke enda lebuh sida meda seduai nya tadi. Biluh lalu mai indu dua iku nya duduk muak ari ruai besai entara ruai jembu enggau ruai orang ke ngimbai iya nya tadi. Iya lapa kita nyu jenuh enda munyi deh pajak ke dia mutai ke kerandau ke kita nya. Pia ku Biluh bejaku. Uhh pia tu wai luh iya ke bendar kami tu nya tadi agi nganti pemutus jaku ari endo samban ngambi sekali ke iya nya tadi setuju tau ke enda ka penemu apai iya ke minta Igat Nibong jadi enggau endo samban. Pia ku Saung bejaku baru iya nya tadi. Jembu enda munyi. Pia. Au. Nya mutai ke ditugong ke apai endu samban nya pagi tu neh. Selama tu apai indai laki nanya minta indu. Tang meh pagi tu nya tadi nyau apai indai indu minta lelaki. Nama tu? Adat baru tu kini pia ku Biluh bejaku ai. Ninga jaku Biluh nya tadi dia ada angat pending jembu. Iya perlu merening Biluh. Engka jaku Biluh nya tadi te berasai nebak ati iya kini dia di jembu nya lalu bejaku iya. Ada rinjan nya jaku iya nya tadi nimbal Biluh. Deh indai naja. Endai buah deh ngeluba kediri bejaku. Nuan tu baru datai ari setak nyin. Sangkai ditu ba kami ke baum tu. Enda ninga kelebas jaku kami ari pun tadi. Tak sebarang mal, sebarang sebut. Aku bejaku ke anak aku, ukai bejaku ke anak deh aku tu. Pia ku jembu. Nya menyemelut mata iya merening biluh laban kena sigi mangah. Udah nya jembu bejaku baru perangai enggau tebiat iya ke ngelaban inya menya endang agi bedau enda ulih buai iya. Ku nuan, nuan bejaku ke anak nuan aja tang orang ke tepinta nuan jadi enggau anak nuan nya enda deh nemu. Anak kami nya wai apai Samban. Ko Biluh nyaut wai. Ninga saut Biluh nya tadi peda kenu Jembu lalu ngenung iya. Eee enda memalu ngambu orang ke anak iya. Kemaya dek jadi enggau apai Igat nya. Pia ku Jembu nyaut Biluh. Ndai. Kati ku aku enda ngumbai nya anak aku dah. Enti indai iya menyadi aku. Enda arap ga dik. Ku Biluh nya tadi nyaut Jembu. Neh kati dik bemadik ke indai iya aku tu nadai nemu nuan nya bisi menyadi bukai wai Biluh. Nuan te semina deka ngachau pengawa aku pagi tu. Dik aku ukum dik lagi. Anang dik. Ngaga ke utai sengapa dik bejaku ngeremba pengawa kami tu. Ndai ukum wai. Enda salah nya wai jembu ti nuan berani. Anang enda nuan ngukum aku kena mantup ke ati dik nya. Tang ti salah-salah lagi nya engka tan nuan ke dukung kami. Ku Biluh ga nimbal iya baru berani Biluh tu ai bejaku. Iya ke bendar, iya sigi udah dajar inya da bilik din tadi. Dasuh inya tu muka jaku dulu lebuh sida ke duduk deruai nya. Apu berani ga deh bejaku munyi nya neh. Enti ga nibuh nyaman anak telesak menyadi nuan. Uji ga padah aku sapa menyadi deh nya. Anang nuan tak lalu ba. Tak ngenemu kediri. Tak merani kediri dek ngachau pengawa aku tu. Pia ku Jembu. Au meh wai apai Samban. Semadi dek minta padah ke aku. Madah ke aku ngambi ke nuan nya nemu sapa menyadi aku nya. Ingat deh wai, kira lebih 20 taun tu ke udah. Agi ba rumah kitai dili nyin suba, rumah lama. Bisi kena nuan nya muru siku indu ke ngandung ngampang ku nuan suba benama Inja seduai menyadi iya ke benama Icha lalu siku ba kitai serumah sama diburu deh. Laban ke bejaku ngelaban di suba. Sinak nama indu nya. Ha, uji pulai ka pengingat dek dulu. Enda patut dek enda ingat. Ku Biluh wai. Lebuh iya ninga jaku Biluh nya tadi, peda kenu tudah jembu ada ke kasak. Iya nyau ka amat udah nya merening indu dua iku ke duduk ngimbai Biluh nya tadi. Ya. Nya dia cerita iya nya tadi ya, iya ke ngempuru kurang sida serumah iya pagi nya iya ke berenjau tikai nya udah nemu kita saut ne. Iya nya ka minta nibung. Kagi dikumbai sida nibung dia maya nya bedau sida nemu nama nya empari. Ka ambi iya ke menantu iya dasuh jadi enggau samban baka nya ku nya tadi nya. Tu utai tu nya munyi ku jaku kitai nya jauh pampe jaman tu neh. Baka ni ku iya dah ba tusun ke 47 aaa nya ila anang enda ninga ke tusun 47 kita laban kitai ka nemu baka ni ku pengujung tu neh asal asai sepi aku tak angat utai tu okay. Nyadi aku ninggal ke kita ditu dulu ba tusun ke 46 nyin sebedau kitai betemu baru ba tusun ke 47 lebuh 16 hari bulan teka datai. Ok mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. bisi tuna bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ketuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka nya urang terbilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita yoai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung sana bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau bujang lelang mali diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cerita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cerita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana hidup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketujuan langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita anang dilengka mali dibuai enti bejalai betungkat ke adat enti tindu bepanggal ke pengingat laban dia tu kita ninga cerita ari ayah kita Tumas Tegung Laka nya urang terbilang tanpa rita pandai ngerintai cerita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, ayah Tumas Tegung Laka ucu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga.